How many siblings do you have? How many siblings do you have? Combien frères accès ou gagnent? Combien frères accès ou gagnent? I have 3 brothers and 1 sister. I have 3 brothers and 1 sister. Mwen gen 3 frères ak yon sè. Mwen gen 3 frères ak yon sè. How do you say in English? How do you say in English? Comment ou dit en anglais? Comment ou dit en anglais? Do you understand? Do you understand? Est-ce que ou comprendre? Est-ce que ou comprendre? I understand. I understand. Moi comprendre. Moi comprendre. I don't understand. I don't understand. Moi pas comprendre. Moi pas comprendre. What's there to eat? What's there to eat? Qui ça qui gen là pour manger? Qui ça qui gen là pour manger? What's there to drink? What's there to drink? Qui ça qui gen là pour boire? Qui ça qui gen là pour boire? What do you do today? What do you do today? Qui ça ou fait jodi a? Qui ça ou fait jodi a? Today, today, jodi a, jodi a. Yesterday, yesterday, yeah, yeah. Morning, morning. Matin, matin. Tomorrow, tomorrow. Demain, demain. What did you do this morning? What did you do this morning? Qui ça ou te fait matin? Qui ça ou te fait matin? What are you saying? What are you saying? Qui ça wap di? Qui ça wap di? Did you like it? Did you like it? Est-ce que ou te remen li? Est-ce que ou te remen li? I like it. I like it. Mwen remen li. Mwen remen li. Do you want some? Do you want some? Est-ce que ou vle kek? Est-ce que ou vle kek? I think so. I think so. Mwen pense sa. Mwen pense sa. I don't think so. I don't think so. Mwen pa pense sa. Mwen pa pense sa. Good idea. Good idea. Bon idée. Bon l'idée. Bon idée. Bon l'idée. Where do you come from? Where do you come from? Qui côté ou soti? Qui côté ou soti? I come from in Haiti. I come from in Haiti. Mwen soti en Haïti. Mwen soti en Haïti. I need your help. I need your help. Mwen bezwen aide ou. Mwen bezwen aide ou. Good job.
Good job. Bon travail. Bon travail. I need to go. I need to go. Moins besoin aller. Moins besoin aller. What a surprise. What a surprise. À la yon surprise. À la yon surprise. I want to go there. I want to go there. Moi vle aller là. Moi vle aller là. Good luck. Good luck. Bonne chance. Bonne chance. Welcome. Welcome. Bienvenue. Bienvenue. Long time no see. Long time no see. Ça fait longtemps nous pas ouais. Ça fait longtemps nous pas ouais. Please speak more slowly. Please speak more slowly. S'il vous plaît, parlez plus doucement. S'il vous plaît, parlez plus doucement. Do you speak Spanish? Do you speak Spanish? Est-ce que vous parlez espagnol? Est-ce que vous parlez espagnol? Yes, just a little. Yes, just a little. Oui, j'y suis un petit crasse. Oui, j'y suis un petit crasse. Do you speak English? Do you speak English? Est-ce que vous parlez anglais? Est-ce que vous parlez anglais? Yes, I speak English. Yes, I speak English. Oui, moi parler anglais. Oui, moi parler anglais. Can you write it, please? Can you write it, please? Est-ce que vous ka écrit s'il vous plaît? Est-ce que vous ka écrit s'il vous plaît? How much is it? How much is it? Combien lié? Combien lié? It's not much. It's not much. Li pas en pile. Li pas en pile. Merry Christmas. Merry Christmas. Joyeux Noël. Joyeux Noël. Joyeux Noël. Joyeux Noël. Happy New Year. Happy New Year. Bonne année. Bonne année. What? What? Qui ça? Qui ça? Who? Who? Qui est? Qui moun? Qui est? Qui moun? When? When? Qui l'est? Qui l'est? Why? Why? Pour qui ça? Pour qui ça?